Kha le tuni tak i thusinna i zom nadingin ah Lai Siangtho sim ding cih gen masa penpen hang a, leitungah Khristian ta le Khristian kei ta le Lai Siangtho thukhun a na zui khate pen leitungah ciang buang dingin ah thupha ngah hi cih hun masa lamin a gen hang a, tua bek tham loin ah tua Lai Siangtho sungah kigen Jesu lungdamna hotkhiatna a na ngah mite in ah vantung gam tun theih nading, tawntung nuntakna ngah theih nading a si nuntakna panin ah hin kik theihna Jesu tungtawnin a kingah a, tua a kingah Jesu tungtawnin ah i hamphatnate khempeuh Lai Siangtho sungah cingtakin ah kimu ahih manin Lai Siangtho eite a dingin ah manpha penpen hi, neu koih theih lo hi ci-in ah tawlkhat gen hi hang. Leitungah Pasian humop a ngah Lai Siangtho le mihing om hang a, i tegel Lai Siangtho le mihing, mihing in ah Lai Siangtho i sim ciangin ah i tel theih nadingin Kha Siangtho i tawhkuanna illumination a kici, Kha Siangtho in ah hong tawhkuang, Kha Siangtho in ah hong nosuak, hong hingsakin eite nuntakna a nidang khawnga zong i sin ngei, i sim ngei hi ta leh, a kim le pam ah tua sawng tengah thupiang le vai tuamtuamte hangin i simna tungtawnin hong manpha diak hun om a, tua ahih manin ah Kha Siangtho i makaihna loin Lai Siangtho kitel thei lo, Lai Siangtho hong taksuakin ah i nuntakna hong hingin ah hong nel thei lo hi cih gen hi hang. Tua khit teh Lai Siangtho i sim, i lak, i nek tak ciangin a thupi mahmah khat a i gen, tu dong i gen lai pen hotkhiatna ngahna. Nang le kei pen Pasian in hong hot, hong honkhia, Jesu tungtawnin a mawh nei mi a si ding kim lai hong honkhia in ah, tua pen mah thanghopi in ah taksih nganhuan beel sagih pen a lomlom, a lomlom tak ciangin a khuttum cia pha hi ci-in ah i Zo tangthu bute ah bangin Lai Siangtho deihna teng khempeuh pawh lomlom, lomlom, lomlom le hang, hong it Pasian in ah mawh nei mi nang le kei a dingin Jesu hong sawl a, amah hong kikhamin nang le kei a dingin mawhna thaman pia in ah sihna zo-in thokik a, tua i upna tungtawnin ah nuntakna om hi cih hotkhiatna lungdamna pen mah Lai Siangtho thu laigil hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho lim ngaungau, Lai Siangtho pen nungta ngaungau in ah Lai Siangtho in ah eite hong puahpha den hi cih Kha Siangtho i illumination, Kha Siangtho i tawsawnna banah Lai Siangtho i sim teh, Lai Siangtho i nek teh, i ken den kei dingah i deih thu pen hotkhiatna, lungdamna hotkhiatna thu hi. Jesu lungdamna, mawh nei mi, Pasian hehpihna, itna cihte mah bulphuh in ah Lai Siangtho sim leng lim phadiak hi cih i genna hi. Tua bang tungtang i genna ah Jesu cih pen Lai Siangtho bu 39 in ah lungdamna thu pian theih nadingin ah na gingkhol a, leitung hihna tawh, leitung mihing khat ahihna tawh, a suan a khak dingte a kipan a mun a mual ding a sih ni dongah kamsatna tampi tak tawh na gingkhol in ah, tua khit teh lungdamna thubu bu li tengah Lai Siangtho deihna laigil ahi Topa Jesu pen hong taksuak hi ci-in a gen hi hang. Tua khit ciangin ah tu sawng tengah i gen pen tua lungdamna thu Jesu hong taksuaksak, lungdamna thu bu li tengah i muh thute sawltak sungah nasia takin hong kihawm a, sawltak sungah sawltakpite in ah, Jesu tawh na kikhawl sawltakpite in ah tua lungdamna thu hong hawmkhiat, hong zekkhiatna uh ah lim le na lamdang tampi tak mah tawh zong kopin, lunglut huai, a deihhuai mahmah thu tampi tak mah zong om ahih manin, tua a hawmkhiatna uh sawltak Lai Siangtho sim hang a, tua sawltak Lai Siangtho pen hawmkhiatna publication cih thulu tawh en hi hang. Tua khit teh tu khawng a kipanin ah tua sawltak Lai Siangtho panin ah bridge zom phei in ah i paina ah Zawm ah laikhak panin ah Mangmuhna gei Jude dong, tua takah pen hilhcianna bute ci-in ah a lomin ah en hi hang, a lomin ah koih hi hang. Tua hi a, a omdan ah Jesu lungdamna thu pen tu le tu a hong piang tawm hi lo-in ah, Pasian in ah leipian ma kipan a na gelkhol hi a, nang le kei mah hong teelkhol hi a, a na gelkhol hi in ah, accident a hong piang hi loin, bu 39 takin ah na gel a, na gingin, Buli takah tangtun lam hul sinsen in ah Jesu pen hong nungta ahih lam leitung a kimu a. Tua khit teh tua Lungdamna Thubu bu li tengah a tawpna lam, a tawpna lam bang en lehang Jesu hong sepkhiatnate, mawhna hanga sepnate hong kimu in ah, tua mawhna hanga hong sepna, a sihna zo a thawhkikna nipi ni lungdam in kipakin i omna ziakin ah pawlpi hong piangkhia a, Sawltak a lian 2 ah. Tua Sawltak a lian 2 ah hong piangkhia pawlpi pen nungzuite in ah thukham hi lo, hehpihna. Synagogue a kici Judahte biakna hi nawn lo, tu in ah biakinn minam kideidan nawn lo. Tua ciang ah biakinnpi hi nawn lo, pawlpi hi ta ci-in ah kikhelna tampi tak Sawltak Lai Siangtho sungah hong om a. Tua Sawltak Lai Siangtho sungah kikhelnate tu in ah pawlpi mi nang le kei in ah i et ciangin ah a enhuai phialphial, a lunggulhhuai phialphial tu pawlkhat om a, tuate a lungngaihhuai thu zong pawlkhat om in. Tua bangte pen zan lamin a bangci hiam cih leh Sawltak a lian 1 panin a 28 dong en lehang, na lamdangte, pawlpi kiphuh cil a thupiangte, ei khang ah zong a piang lai ding mah hiam ci-in ah ngaihsun in a gen hang a. Tua bang ahihnate ah tuni in ah i zop phei, i zop pheina ah Roma-te, Korin masa cihte, Galati, Efesa, Philippi, Kolote cihte, Thessaloni khatna, nihna, Timote-te, Titus-te, Philemon, Hebrew-te, James-te, tuate Johan 1, 2, 3, Peter masa, Peter nihnate, Jude dong en lehang, koici danin om hiam tua epistles a kici hilhcian bute a diakdiakin a Kawl lai bangah en lehang Roma, Owada sa hi pah hi. Owada sa ci-a i muh bute ah hih tua i gen ding thu tawh kisai, ka lak ding thu tawh kisai pen a diakdiakin Owada sa thute tawh kisai a koici bangin a gen hiam cih Piancil pan Lungdamna Thubu ah, Sawltak ah, tuate tua i gen hilhcian bute ah koici bangin a om hiam cih i khinkhaina, tawikhaina ah kilek kim taka tawikhaina koih hi lehang, Jesu lungdamna thu langbai lo a kilek kim theihna ding tua lampi bekbek om hi. Mit tawh sial khau le tina Sawltak Lai Siangtho bang a len kip hi lehang, Sawltak a lian 2 pawlpi a kiphuh laitakin ah kamtuam pau Peter-te in ah hong gen pen hua taka minam 17 bang a pha a nuai-a omte in ah amau bil a amau kampau tek a za mawk cih khawng a sawltak bek mit tawh sial khau det lehang hong hi mawk hi. Ahi zongin ah Roma-te ah, Korintu masate ah, Efesa-te ah, Galati-te ah koici bangin a hilhcian hiam cih tawikhaina tungah doctrine tawh kisai lamnopna, sannopna, pomnopna, Lai Siangtho i sim tak cianga lampial lo a, hoi lo a, tangtaka i kalsuan theihna dingin ah tawikhaina ah i koih teh kidophuai mahmah thu Sawltak Lai Siangtho sungah mu hi hang. Tua bang thute zan lamin i genna ah thulupi khat gen hang a, dawite tawh kisai gen hi hang, dawi thu nungin a gen hi hang. Koi pan hong piangkhia hiam cih leh Marku a lian 16 sungah thu um mite nuntakna hih lim le na lamdangte hong zui ding hi, ci-a khatna ah dawi hawlkhiatna ci hi. Tua khit teh nihna ah kam tuamtuam a pauna. Tua khit teh thumna ah gul in ah, gul gu nei in ah tu, tua hi kei leh gul gu sih theihna gu dawn in bangmah ci lo. Tua teh lina ah cina damsakna ci-in ah Marku a lian 16 sungah i muh thu, thu li, tua hi kei leh gu sihna gu le gu, thu khat in a gawm lehang thu li, thu li suah lehang thu nga. Tua thu nga lak panin ah a beisa nung nipi sawn a i gen thu pen dawi tawh kisai hi, dawi hawlkhiatna tawh kisai. In ah tuni takin ah kamtuam pau tawh kisai gen leng lunggulh ing. Kamtuam pau tawh kisai gen ning hang a, tua kamtuam pau tawh kisai i genna ah, dena i gen mah bangin thu a kihawmkhia Sawltak Lai Siangtho sungah tua sung mu mawk hang a, hilhcian bute ah ciangin ah mu i hih manin hih thu pen a Lai Siangtho mah bulphuh in ah, a Lai Siangtho mah siksan in ah i om kei leh a Lai Siangtho sungah zong a om gegu thu ahih manin ah i tel loh khak ding, i paikhialh khak ding, a diakdiakin ah khangthak naupangte, tangval nungakte in ah i theih ding nakpi takin a lunggulh huai sa ing. A lom in ah gen pak le hang, zan lamah zong i gen khak sign gifts a kici, Hebru a lian 2 a neu 3 le 4 a gen, Jesu patkhiat lungdamna thu pen amah tawh na kikhawl, amah tawh a na tonkhawm, amah thugen a za, a mel a sa mahmah zong a thei nungzuipite in ah kipsak uh hi ci. Khazih suangpi tua a mungpite uh hi ci. Tua mungpite kilamte ci panna uh ah lungdamna thu, Jesu lungdamna thu a genna uh ah, hihte i pante ci pen man mah hi ci-in ah Pasian in ah lim le na lamdang tawh kopsak hi ci pen Lai Siangtho sungah i muh, Lai Siangtho tungtawn a i theih thu hi. In ah tua lim le na lamdang i cihte pen a thulu in a khen le hang sign gifts kici hi. Lampi takin khen hi hang. Nungzuipite a kipsak na lamdangte. Tua in ah tua nungzuipite a kipsak, hih pa pen Jesu tawh na kikhawl in ah, Jesu nung a zui, Jesu singlamteh thu hangsan taka teci a na pangpa hi mah hi cih mite in ah a muh nadingin ah, a muhte a kipsak nadingun ah sign gifts, kipsakna letsongte, tuate lakah tuni tak a i gen ding tongues pen a kihel hi. A diakdiakin ah Marku Lai Siangtho a lian 16 sungah dena i gen, dawi hawlkhiatna, nihna kamtuam pau, thumna guvai, lina cina damsakna le a lamdang dang tawh ci a ve, Hebru a lian 2 a neu 4 a maw. Tuate pen sign gifts kici a, fundamental evangelical upna ah tom gen ziau le hang, tua sign gifts a kici teng pen a sign a nei nungzuipite a sih AD 100 ma deuh ciangciang ah beipa amau tawh bei hi ci-in ah um hi hang. Hei, tua pen ko upna hi cih ziau tawh kingah lo a, a hang gen kul, Lai Siangtho tawh thauh a, Lai Siangtho mah lakcian a i gen kul ahih manin ah tuni takin ah kamtuam pau vai gen ding hi hang. Kamtuam pau tawh kisai pen bang dia mite in ah hih banga lunggulh in ah i kim i pam ah na muh ngei uh leh na zak ngei uh, a video tawh phone sungah hi zongin ah, a taktak a hi zongin ah om mahmah ta kha ding hi. Mite in ah bang dia tua bangin ah kamtuam pau pen lunggulh lai zang hiam ci-in ah a bul ah ciah kikin a bul en le hang, kha mi nop luatna, biakna mi nop luatna mana hong piangkhia thu khat hi. Kha mi nuam, kamtuam pau leng, tua taka a pau lote sang a kha mi zaw ding kisa. Kamtuam pau leng, tua taka mi a dangte sangin ah, a vengte sangin ah a kha mi zaw ding, a biakna mi zaw ding kisa kha hi hang. Tua hi-in ah leitung mihingte, Khristiante lakah, pawlpi mite lakah a kamtuam pau, kamtuam pau i cih zong den ciang a gensuk ding hang a, tu laitaka kamtuam pau a lang pen bel bualbual pau hi-in ah, tua bualbual pau, kamtuam pau i cih teng paukhiat tak uh teh mi sangah a kha mi zaw dan khat a amau hong om. Mi sangah biakna zui zo zaw dan khat a hong om. Mi sangah kha tawh kidim zaw dan khat a hong om uh. Mi sangah Lai Siangtho deihna tawh kituak a nungta zaw dan khat a hong om uh in, kamtuam pau bang na kilunggulh hiam ci-in ah a hang bulpi en le hang, kha mi nop luat man na hi. Tua kha mi nop, kha mi nuam ta teu i hih leh zong, tuni-in ah i theih masak dingin ah kamtuam pau tawh kisai i theih masak dingin ah kamtuam pau pen den in a gen hi hang, Kha Siangtho letsongte laka khat ahih manin, a diakdiakin a sawltakpite tawh a kinah vawh sign gift te laka khat ahih manin, kha mina le mi lohna, tua ahih kei leh biakna mina le biakna mi lohna, kha tawh kidimna le kidim lohna tehna pi dan hi lo hi. Kua taka kamtuam pau pau lua kisa a, zinga nitaka a phit den khat, a man ahi phial zongin ah ci ni, a ut zahzah phitin a ut zahzah pau ta leh kha mi pa hi ci a, ama nuntakna Kha tawh kidim pah hi ci-a matza, gong thu tawh ong pah hi cih theihna them zong Lai Siangtho tungtawnin a om lo hi. Tua ahih manin a kamtuam pauna pen kha mi le mi loh na tehnapi dan hi lo photphot hi. Kha Siangtho tawh kidim le kidim lo tehnapi dan hi lo photphot hi. Biakna zui zo le zui zo lo tehna dan khat hi lo photphot hi. Tua ahih manin a kha mi nopna hanga hong phulkhia hih bualbual pau kamtuam pau nop luatna pen a kha mi nopna ciang a hoih in a lampi a va zui ta dingin ah koici banga hong zui uh. Hia kha mi hih nopna, kha mi theihna lampi man om napi tua a zui uh pen lampi khial khat zui uh ahih manin a khial lam nangawn kithei lo a paipai na hi uh. A kha mi nopna ciang pen hoih hi. Lai Siangtho tel ding, Lai Siangtho sim ding i cih teh kha mi le mi lote koici bangin ah kalsuan ding hiam cih i etna ah tu-in ah tua i gengen kamtuam pau pen Kha Siangtho letsongte laka khat hi mawk ahih manin kha mi le mi lo na tehna pi dan hi lo a, Korintu masa a lian 1, Korin masa a lian 1, a neu 7 en le hang. Khat in ah nong simsak dih uh hia? Korin masa a lian 1, a neu 7. I Topa Jesu Khrist hong kilat kik ding ngakin na om hun sungun thupha na ngah loh uh khat beek om lo hi. A man hia siang? Man mah, a dang khat tawh nong sim lai dih uh hia? ZSV hia? Tua ahih manin Topa Jesu Khazih hong kilat ding lawptak a na ngak sung un kha letsong khat zong na tasam kei uh hi. Ei, lungdam ei, tua kitel zaw maw, dena sangin ah. I deih lian kammal pen kha letsong khat zong na tasam kei uh hi. Kha letsong khat zong na tasam kei uh hi. Ci-in ah Efesa khua panin Paul in ah Korintute a gal ngaihsut ciangin ah, a omzia uh a ngaihsut ciangin ah, a mitkha bangah pawlpi mite a banbana hong suak ding ahi ve. A tua pa i le kha letsong tawh kisai tua lam vai. A tua nu zong a tua ci ve le. Amah Korin pawlpi tawh a na kithuah ngei mahmah pa i cianga, hih lai a gelh laitakin a bel amah Efesa khua om. Efesa khua om in ah Korin masa lian 7 en le hang. Tu-in nong laikhak uh tawh kisai thute kong gen ding hi ci. Nong laikhakte uh tawh kisai. A lian 7 a neu 1 ah maw, Korin masa a lian 7 a neu 1 ah. Thuko hat peuhmah uh, thulawt hat peuhmah dan uh hi. Pawlpi la ci thei pian. Mi la tam, a pil a siam a hau zong om. Ina tuhun bang hi le pen Viber tawh, Facebook Messenger tawh, bang tawh, video call tawh, bang tawh. Phek, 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 sa den keu hi tua ka ve sia, tua nu tua pai lo tua ci ei. A tua nu maw a kikhop dia, a kikhop hi tawh tua tak a vak den ai ve sia ci ai zong. Thu tampi tak ko lawt uh hi mai. Ina mun khat bangah a kilawm lo thu pawlkhat om hi le kilawm ka sak. A mi in a kong gen nop, a mi a kong paite kong gen ding thu pawlkhat om hi ci hi ve Paul in maw. Hi Korin laikhakte na sim le uh cin. Tua banga Paul uh pen Efesa khua om hangin a hia a gal lam peka om Korin khuate omzia pen amah a va om bang phial a, a Korintu khua pawlpi mite pen mi lawt hat, thugen hat, mi khiat hat uh ahih cianga Paul in ah theih ding a kilawm teng banah theih ding a kilawm lo pawlkhat nangawn thei in, tua teng laikhak a gelh ngekngek in a khatna, tuate a nihna ci. A taktakin ah thum vei a khak hi le kilawm zaw lai hi. textual criticism te tawh kisai a en le hang maw. A khat pen mang hih tuak. Mang in a Pasian in zong eite Lai Siangtho sungah a kihel ding a deih lo hinteh kimu kik nawn lo in a, Korintu laikhak khatna le nihna nei hi hang. In a tuate lakah amau omziate, tua i gen nop amau omzia teng a man tel. Kua pen in a tua letsong nei, kua pen in a tua letsong nei ci a, a ban taka khinkhai, a ban taka ngaihsut teh, pawlpi mite tawh kisai ah, Korin khua pawlpi mite tawh kisai ah kha letsong khat zong na tasam kei uh hi, ci photphot hi. Kha letsong khat zong tasam lo ahih manin a langkhat pan gen le hang, Kha Siangtho letsong a om thei teng khempeuh Korintu khua ah kicing cih de ve. Tua Kha Siangtho letsong a om thei teng lakah tuni tak a i gen dingin a kamtuam pau, tua kamtuam pau zong pau pha mahmah uh cih ding ahi ve phot ah. Kha Siangtho letsong khat zong kisam lo a vekpi na nei na hih manun ci. Tua Kha Siangtho letsongte lakah tuni tak a i gen ding khat pen kamtuam pau hi na. Korin khua mite, thu um mi, tua pawlpi sungah kamtuam a pau pha mahmah pawlkhat om cihna hi. A bangteng ahi zong Korin masa bup en le hang, a lian 3 en pah phot le hang, pawlpi sungah kithutuah lohna. Kei Peter pawl, kei Apollo pawl, kei Paul pawl, kei bel tua bang nen uh hi lo, a Khazih Jesu Khazih ngiat i pawl, ci-in amau sungah khat le khat kipawlkhenna, pawl lungsim neihna, siapa takna tawh kizui in a kithutuak pha lo uh, kinelgawi pian uh hi leh kilawm. Tua khit teh a lian 5 sung bangah zong numei pasal tawh paktat thangtat ahih mana pawlpi pan hawlkhiat ding cihte zong, a lian 6 bangah en le hang zong zum kong mang kong tung in a thu kikhia uh cihte ahi zongin a, a lian 6 a tawpna lam bangah numei pasal thangtatna zong nakpi takin a gen a. Tuate a lian 7 a kitenna thu tawh kisai zong nupa kalvai zong limtak gen in a, tuate giatna milim an tawh kisai, milim biakna kikoih nek le dawn tawh kisai khawng zong gen in a. A tua bang teng a gen thu teng hi ci-in a ngaihsun ngaihsun to in a paikan to le hang nek khawm nangawn pen biakinn a kham tektek uh a ne in a mun khat a maw, lawpek pakzah dong a ne mawk uh hi ci ve. A galan a galan a puahia uh hi tuak biakinn a maw, Korin mite pen. Tua hi mawk a, a langkhat pan ngaihsun le hang tu in a i ngaihsut ding a ka deih pen a khami uh hiam cih lampang ngaihsun kik le hang. A khami uh hiam cih lampang ngaihsun kik le hang Korin pawlpi mite khami hiau lo uh cih kimu ve. An tak ne thei kei uh teh ci ngiat lai ve. A nihna sungah maw, an tak ne thei kei uh teh. A nel, a tui, an tak a cih ciangah Pasian thu laigil a taktakte a va gen ciangah amau ci lai dep hi ei. Paul uh pen in lai ang khak le khauh giapgiap mahmah. Amah ang pai hen la thu gen le la bangmah hi ngap lo khawng cihsan nilnel uh ei ve. Bang kisa mawk hiam khawng ci uh ahi ve. Dek suai uh teh ci Korintu nihna bangah maw. Kei zong a zeng tuan lo hing hi a 12 na cihte uh zong bang hiam. Kei zong tua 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 hing ci-in a thu pawlkhat hong gen ama i apostleship sawltakpi ahihna pen ama defense ahi ve. Hi ci nopna nang le kei bangmah in a mihing hi lo zen uh ahih manin a siate uh gen sia lel uh. Numei pasal hong thangtat uh. Nek khawm khawm zong kham liang man ne uh. Kamtuam zong pau citak mah pau uh. A langkhat a tuni tak a i ngaihsut ding a ka deih pen den a gen Korintu masa lian 1 a neu 7 ah kha letsong khat zong na kitasam kei uh hi. A kici Korintu mite pen a langkhat ah a khami uh hiam ci-in a enkak le hang khami lo uh hi. Kha letsong nei uh hiam? Nei mah hi. A vekpi in a nei uh. A khami uh hiam? Khami tawh tehna teh le hang ke denden uh ahi ve maw, dena thum li nga en suksuk le hang. Kha letsong tawh kisai gen le hang kahto ziahziah ahi ve, a vekpi uh a nei. Tua hi a, Kha Siangtho letsongte laka khat ahi kamtuam pauna zong na kom lua. Tua ahih manin ah khami tuan lo uh, ahi hang khami tuan lo uh. Tua ahih manin ah tuni in ah gen nop thu ah kamtuam pauna pen khami zaw deuhna na ngaihsun kei un. Kamtuam i pauna pen khami zaw deuhna, kha tawh kidim zaw deuhna, Pasian deihna bang a nuntak zaw deuhna hi lo hi. Kha Siangtho letsong hi ci hi ve. Korintu masa a lian 12, a neu 10 hong sim leng. Letsong hi ci. Khami tehna, khami le mi lohna tehna pi dan hi lo zaw in ah letsong hi. A dang khat tungah na lamdang bawl theihna pia, a dang khat tungah thuhilh theihna pia hi. Pia hi. Mate. Letsong in ah pia. Tua khit teh Hebru a lian 2, a neu 4 a tawpna lamah en lehang. A lian 2 bei, a neu 4 bei na lian ah Kha Siangtho letsongte, ama deihna banga a hawmsak Kha Siangtho letsongte tawh teci a pang hi. Ama deihna banga a hawmsak Kha Siangtho letsongte tawh teci a pang hi ci. Tua ahih manin a kamtuam pau theihna pen a pau hi phial lehang zong, a man pen ahi, a man pen, a man lo pen ahi phial zong, kamtuam pauna pen khatna i tel dingin ah khami le mi lohna tehna pi danin na zang kei un. Tua ahih manin ah na kim na pam uh ah kamtuam kipau ziahziahte pen ei sanga a khami zaw, nang sanga a khami zaw dingin a zong kingaihsun tuan lo ding. Bang hang? Khamina le mi lohna, kha tawh kidim zawkna le kidim lohna tehna pi dan hi lo hi. Bang hi bek hiam cih leh a nihna, Pasian in ah hoih a sak banga a piakna hi lel hi. Pasian in ah pha a sak bana a piakna hi lel a, a ngahpa a ngahnu pen i upmawh banga na khami lawmlawm khol lo thei. I upmawh banga zong, i upmawh sang banga zong na khami thei. Bangte ngai zongin ah khamina le mi lohna tehna pi dan hi lo a, bang hi bek hiam cih leh Kha Siangtho in ah, Pasiante in ah pha ding hi, hoih ding hi a cihte pen a piak, letsong a piak hi. Na theih ngei uh zong, na zak ngei uh zong om ding hi. Khristian pawlpi tangthu ah en lehang gamsung gampua ah Kha Siangtho letsong nei mahmah a, mite kilambeh nadinga Pasian in ah a letsong tungtawn a a zat ziahziah mi pawlkhat pen a kalaka nungah pawi lak bang hi lehang, a kalaka nungah ama i nuntakna pen na khami lo khol lo. Ahi a letsong zangin ah a kizatna ah muibun takin ah a letsong pen kizang bilbel cih khong ki-om hi. Tua hi na dena a bul a ciah kik lehang, kamtuam pauna pen khami nopna luat pana hong pai hi a, pau ta lehang, pau za vei ta lehang, tua pen khamina le mi lohna tehna pi dan hi lo. Kha Siangtho in ah a piak letsong na hi lel hi. In ah tun Lai Siangtho sungah en suk lehang, thu thum in ah khen lehang kamtuam pau tawh kisai maw. A khatna, kamtuam pau i muhcilna ci dih hi a, kamtuam pau kamciam i piak, kipiakna, a kipiakna pen Marku a lian 16 sung hi. Zan lamah i sim ahih manin ah sim nawn kei ni. Tua takah pen bang kimu hiam cih leh ding, mate, a um mite hih limte in ah hong zui ding ci-in ah, a mailam thupiang ding genkholhna in ah kamciamna ci-in ah thulu pia ding hi hang. Kamtuam pau kamciamna. Marku a lian 16, a neu 10 le hong sim pak leng, thu um mite tungah hih lim lamdangte piang ding hi. Keima min tawh dawite hawlkhia ding uh a, kampau thak tawh a pau ding uh hi. Kam tuamtuam tawh a pau ding uh hi. Ding ci ahih manin ah Marku a lian 16 sungah pen kamciamna hi phot hi. Marku a lian 16 i cihte, Mate a lian 28 i cihte, Johan 21 i cihte, Luka 24 cihte pen a thupiang a kibang hi. Lungdamna thubu, zan lama i thukungpi ngaihsun kik leu cin, Jesu hong taksuakna, a sepna ah mawhna thaman pia a si in ah, sihna daituanpa in ah kizozo hi ci-in ah sihna tungah min sial a, a thawhkik khit ciangin ah, tua ama thawhkikna dungzui a hamphatna, leitung mihingte hamphatna hong piang ding thute ah a sawt lo a piang ta dingah hong piang ding hi ci-a kamciam a piakna, Jesu lungdamna thu hangah a meizom hong piang ding ci-a genna hi. A neu, Marku lian 16 maw. Tua ahih manin tua hun ciangciangah, Marku lian 16 ciangciangah, Sawltak a lian 1 sung ciangciang ci ni maw, Sawltak a lian 1 le a Marku lian 16 pen a thupai kibang ci lehang, Jesu Olive mual panin a vana a kahna, tua taka vaikhak ahi ve hi pen. Tua ciangciang a piang nai lo ding hi kici. Lai Siangtho en phei suak lehang, a tangtunna hong om hi. Bang hong tangtung hiam cih leh kam tuamtuam in a pau ding uh hi cih tangtunna hong om hi. Koi hong tangtung hiam? Jesu lungdamna thu sawltakpite in hong hawmkhia uh hi ci-in a Sawltak Lai Siangtho sungah gen hang a, tua Sawltak Lai Siangtho sungah lungdamna hong zekkhia sawltakpite i nuntakna ah Sawltak Lai Siangtho sungah hong tangtung hi. Tangtunna. Sawltak a lian 2 ah khat vei. Tua khit teh Sawltak a lian 10 ah khat vei. Tua teh Sawltak a lian 19 ah mun thum ah hong tangtung hi. Sawltak 2, Sawltak 10, Sawltak 19 ah kam tuam pau, kamciamna a kipiaknate hong tangtung hi ci-in ah na na ciamteh un. Bang mun ah hong tangtung hiam cih leh kamciam a piakna, Marku lian 16 ah kamciam a piak. Hih lim lamdangte nang zui ding hi, tuate lakah kam tuam pau hong kihel a. Koi ah hong tangtung? Sawltak a lian 2 ah hong tangtung. Sawltak a lian 10 ah hong tangtung leuleu. Sawltak a lian 19 ah hong tangtung leuleu. Hih mun thum ah kam tuam pau tawh kisai hong tangtunna mu hi hang. A khua in ah gen lehang, Sawltak a lian 2 ah Jerusalem khua hi. Sawltak a lian 10 ah Caesarea Philippi. Gentile gam hi ta in ah, Gentile galkap 100 a uk Cornelius a kicipa inn ah kam tuam pau man hong kizatna mu hi hang. Tua khit teh Sawltak a lian 19 sungah a khua in ah gen lehang Ephesus, Ephet khua hi. Sawltak a lian 19 ah den ciangin ah, a hun i ngah ciangin ah tua pen a kician zaw in en lai ding hi hang. Marku 16 ah kamciamna kipia in, Sawltak a lian 2 ah, Sawltak a lian 10 ah, Sawltak a lian 19 ah hong tangtung hi. Hong piang. Hilhcianna bute en lehang, Owarasa. Owarasa nia, mate. Hilhcianna bute en lehang, Korintu masa a lian 12, 13, 14 ah hong kihilhcian hi. Korin masa a lian 12, 13, 14. Hih chapter thum sungah kam tuam pau tawh kisai cian takin ah hong hilhcian a. Tuni takin ah tua teng le Sawltak a lian 2, 10, 19 a teng. Hia Marku sungah kamciam hong kipia mawk ahih manin, a pau ding uh hi, kam tuamtuam in a pau ding uh hi cih hong kipia mawk ahih manin, a tangtunna ban zon hang a, ban et hang a. A tangtunnate pen Sawltak a lian 2, a lian 10, a lian 19 mu in, tua tawh na khawl lo in ah, hih pen a lamdang zek khat hi mawk ahih manin, ngaihsut thamcing, miracle gifts ahih manin, hong kihilh ciana koi ah Korin masa lian 12, 13, 14 ah, a diakdiakin a lian 13 le a lian 14 ah vuicing takin hong hilh cian ahih manin tua teng Lai Siangtho bu in ah Marku, Sawltak, Korin masa, Marku 16, Sawltak a lian 2, Sawltak a lian 10, 19, Korin masa lian 12, 13, 14, a lian 6 sung hi liau hi. Kamtuam pau tawh kisai hong kigenna maw. Hih a lian 6 sung bup Marku bang zong a kamciam hi ci koih lel lehang kamciam ahih manin ah a lian 5 sung, a lian 5, Sawltak ah 3, Korin ah a diakdiakin 13 le 14 in ah seh lehang a lian 5 sung en lehang kamtuam pau tawh kisai pen tel ding hi hang. Dena i gen masakna kamtuam pau tawh kisai pen ah kha mi na le mi dona tehna pi dan hi lo ahih manin kamtuam pau ngahte pen ah kha mi zaw deuh dingin a ngaihsun tuan kei un. Tua khit teh hih pen Kha Siangtho in ah ama i utna bangah, ama i deihsakna bangah a piak Kha Siangtho letsong hi lel a, tua letsong a ngahpa a ngahnu pen hiah takah a ngah lo nu sangin ama i kha nuntakna pen Pasian tawh kinai zaw in, a kha tawh kidim zaw in, kha mi zaw hi cih theihna om tuan lo hi. A pia pen in a pia in a nei hi bek a, a sawnsawn in a ci lehang hih pen sign gifts laka sawltak pite kipsak nadinga a kipia pakte laka en nga in ah tua mah zong Lai Siangtho hilh tawh kituak pen ahih manin tua sign gifts a nei a sawltak pite om nawn loh teh bei pah hi cih ciantakin a mu hi hang. Tun a tangtunna teng ban e pak ding hi hang. Sawltak a lian 2 en ding hi hang. Sawltak a lian 2, Pentecost ni, Kha Siangtho hong kibuaina pawlpi hong kipat ni hi. Sawltak a lian 2 a neu 1 panin ah 13 dong khawng khat hi ding hi. Hih takah en lehang a minam in ah a diakdiakin ah a neu 7 pan en lehang 8 bangah bang dia ei kampau tawh zamawk i hiam ci-in ah gen uh hi. Hiate Galilee pau ah a pau hi napi ei kampau ciatin lah i zamawk a ci-in ah a nuai-a hong om mipite na gen uh hi. A nuai-a mipite sim lehang pawlkhatte pen Parthians, Medes, Elamites, Mesopotamia, Judea, Cappadocia cih khawng, Pontus, Asia, Phrygia cih khawng, Pamphylia, Egypt, tua khit teh Cyrene, tua teh Rome, tua teh Cretans, tua teh Arabs te ci-in ah minam 17 bang pha hi ve. Pau kibang a zang lo, pau kibang lo a zang minam a tawm penpen in ah 16 bang a pha. Mipi hong kikaikhawm a, koi ah John Mark te in ah nungzuipite le a dang nungzui mi 120te om hi ci. Dena kamciam a piakna Marku a lian 16 sungah Sawltak a lian 1 tawh en lehang Jerusalem nusia kei unla ka Pa hong piak ding letsong ngakin ah om un cih Sawltak a lian 1 sungah mu hi ve. Tua letsong na ngah uh ciangin ah vangliatna ngah ding uh ci-in ah Jerusalem, Judea, Samaria le leimong dongah ka tecite na hi ding uh hi cih teng tawh amau hong ciah uh a Jerusalem ah Mary te in ah, John Mark a kicite in ah ni 10 hong tam uh in ah, a ni 10 ni in ah tua Sawltak a lian 2 tawh hong kituak ta a, Pentecost pawi, an pal pawi tawh hong kituak in ah, tua takah Kha Siangtho hong kibua in meilei bangin hong omsukin hupi khat hong gingin, mate hong simpak leng Pentecost ni hong tun ciangin amaute khempeuh lungsim kikhatin mun khatah omkhawm uh hi. Tua laitakin huihpi lungtaw kibang awging khat vantung pan thakhatin hong ging a, amaute tutna inn sung khempeuh hong dim hi. Tua zingsanga thupiang maw? Tua khit ciangin meikuang tawh kibang leite hong kilangin kithehzak a, amaute tung ciat ah tu hi. Tua ciang amaute khempeuh Kha Siangtho tawh kidim uh a, Kha in a lawhkhiatsak bangbangin paunam tuamtuam tawh thu a gen uh hi. Kam tuam a pau uh hi. Tuni a i thulu tawh, i thulu kam a zang ding hi le. Ngana, vannuai a om minam khempeuh lak panin a nuai a i gen minam 16, 17 bang a phate in ah, a neu 7 ah lamdang sa lua uh ahih manin lungmang uh a, en un, hih mite in Galilee pau in a paute vive hi lo ahi uh hiam? I pianpih pau ciat tawh i zak theihna pen bang a ci ahi hiam? Kici uh hi ci. Deitung nungah, amau inn pen that nih in, a deitung nungah amau kikaikhawm in ah, den a gen thu teng hong piang in, Kha Siangtho kibua in ah, pawlpi hong kipan in, Jesu sepna, Kha Siangtho in a mawhna phawksak in, Kha Siangtho hong kibuak takteh, a mite pen in ah tua ka pau banga paukhia in ah, tua ka pau banga ka paukhiat pen a nuai a minam a om, a tawm penpen 16 banga phate in ah, amau pau tek tawh za uh. Amau pau tek tawh za uh, ka lai hua taka te Galilee mite uh hi mawk lo hiam? Bang a cih leh ei kam a, ei mata thang a za mawk i hi hiam? Lamdang sa uh hi ci. A neu 12 ah, tua ahih manin amaute khempeuh in lamdang sa in lungmang uh a, bangci bang thu hi peuhmah hiam a kici uh hi. Midangte in ahih leh lenggahzu cil kham uh hi ding hi ci-in a zahko uh hi. Zu khampeuh, lenggahzu khampeuh hi in ci a ci, bang teng hi ta leh. Hi tak a Marka lian 16 a kigen kamtuam pau hong tangtung masa penpen a, a ni in ah Pentecost ni a mun in ah Jerusalem a khua in ah, a Lai Siangtho mun in ah Sawltak a lian 2 sungah a omzia koici bang, a omzia pen pawi sim in ah mi tampi tak hong om laitak hi a, Jerusalem khua ah. Tua pawi sim a hong om mi tampi takte inn nuai a, veranda nuai tengah, leitung tengah ki in ah, a tunglam en in khuadak heuhau uh a, a khuadak heuhau tak uh ciangah bang za uh hiam cih leh huging khat za uh in, tua tungah te nopsak tuak kei in pau zaizai uh in ah, Galilee mite hi lam uh la thei. Ahi hang a thugen uh a ngaih uh leh amau pau a za mawk. Hih peuhmah pen bangci thu hiam? Lamdang sa uh hi ci. Lamdang sa uh in a om laitak un ah Peter, ahi hangin 11te tawh Peter dingkhawm a, a aw sang khan in a gen in ah, Judah mite le Jerusalem khuapi a teng mite khempeuh aw, hih thu kong theisak nuam hi. Ka thugen na ngai un. Note upmawh bangin hih mite zukham hi lo uh hi. Bang hang hiam cih leh nai 3 sat pan hi. Hih thu kamsangpa Joel in a gensa ahi hi, ci-in ah Joel a lian 2 sunga a kigen. Hih pen ama gen taktak pen kum 1000 manna a tawpna lama thupiang ding hi zaw lai hi. Mi khempeuh tungah kha kibua ding a, nate hong simpak lel ni ngei maw? A nunung nite ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding a, na tapa na tanute un kamsangin thu a gen ding uh hi. Na tangvalte un mang mu ding uh a, na putekte un mang a man ding uh hi. Tua hun ciangin ka sila numei le pasalte tungah ka kha ka bua ding a, amaute in kamsangin thu a gen ding uh hi. Tunglam vanah na lamdang lianpite ka lak ding a, nuai-a leitungah sisan, meikuang le meikhu tawh limlamdangte ka lak ding hi. A lauhuai le a lian mahmah Topa ni a hong tun ma-in ni hong nial ding a, kha in sisan hong suak ding hi. Tua ciangin Topa min tawh huhna a ngen khempeuh in hotkhiatna ngah ding uh hi, Pasian in ci hi, ci-in a gen hi. Tua teng pen kamsang Joel in ah Kha Siangtho nasepna tawh kisai mailam, a kum 1000 manna lam, a tawpna lama thupiang ding. Bang ni a tawpna lama thupiang ding ci thei hiam cih leh ni nial ding cih khong kha, sisan hong suak ding cihte pawl ahi zongin, tua khit teh tunglam en le hang, a neu 17 ah mi khempeuh tungah ka kha ka bua ding hi cihte zongin ah, na tanu na tapate in kamsangin thu gen ding, tangvalte in mang mu ding, putekte in a mang man ding cihte zongin ah, piang nai lo a. Hih taka Peter gen pen Kha Siangtho nasepna ahih leh, Kha i sep ahih leh hih bangin om hi ve aw ci-a a genna hi bek hi. A taktak ahih leh tangtung nai lo hi ci-in ah ei fundamental evangelical taktak Lai Siangtho a pomte in ah hih thu pen a Kha Siangtho nasepna hih bang hi ve aw cih thu hi a, hih Joel a lian 2 a a gen, Peter in ah hih Pentecost ni a gen sawn thute pen tangtung hi ci-in ah en um lo hi hang. Tua ni-in ah maw, mailam ah tangtung ding thu hi. In ah tua thu bel i gen nop thupi hi dihdih kei in ah, i gen nop thupi pen kamtuam pau hi. Tua dan a Peter in ah thu a gen pen a nuai-a ten za mawk uh in ah, amau kam mah a za, amau bil a, amau thu, amau i mother tongue mah a za uh. Peter in ama pau tawh a gen pen minam 16 bang, 17 bang nuai-a teng in ah amau pau tawh za uh ahih manin ah, hih taka sangnaupang a tamzaw hi ve hang. Sangnaupangte in ah numbers thei hi ve maw? Manglai-ah singular le plural om hi, a tawm le a tam. Tua Lai Siangtho, Manglai Siangtho nen leu cin, Sawltak a lian 2, a neu 2 ah, a neu 4 ah maw, Sawltak a lian 2 a neu 4 ah, Manglai-ah other tongues, plural na zang hi. TONGUES. Kam tuamtuamin a pau uh hi. Tua pen phatakin ah khangthak ding, khangnote in ah na ciamteh un. Plural, a tam zang hi, a tawm hi lo hi, a tam. Bang dia a tam kizang hiam cih leh tuni in ah a Greek lai, glossa khawng, dialectos khawng tawh bang khawng tawh gen leng tampi tak le, whiteboard hiam khat, projector hiam khat mah tawh hi leh nop ding ahih manin ah a Greek lamah pai vet kei ni in ah. A Manglai-ah en bek leng zong a kitel thu ahih manin ah, tongues, TONGUES. Lai Siangtho sungah tongues ci-a plural a miakeng a kizat leh, kam tuamtuamin a pau uh hi a cih leh a man hi. A man i cih ciangin tun Peter pen dingto in a thu gen a, a nuai-ah minam 16 bangin amau a tek tawh za uh ahih manin a tam hong hi pah ahi ve. A tu kamtuam pau, bualbual pau, hih taka pau bualbual lehang, tua minam 16te i zakna a vekpi a kibang lel ding ahi ve. A ce bale, a ce bale, a ce bale, a ce bale, a ce kei lehang, tua pen minam 16 dom lo, 20, 30 in zat ta leh zong tua mah hi ding ahih manin ah, hih taka plural om thei lo, singular. Tua ciangin a Lai Siangtho na sim uh teh, Manglai-ah na en ziau leu cin a kitelna other tongues ci-a plural a kizat nak leh, aw, hih pen a paupa pen khat hi in ah, a om zangzah in ah amau pau tek tawh za cih thu pen Kha Siangtho i nasep, Pasian i piak loh ngal thu dang om lo ahih manin Kha Siangtho letsong hi ci-in ah Korintu masa a lian 12 sungah zong na gen pah hi. Gentehna pakin ah Korin masa a lian 12 ah en pak lehang, tua zinglam ciang zong pai lai ni, na tu laitaka ang suak deuh ding in ah, Korin masa a lian 14. A neu 18 khat in ah nong simsak sai dih uh hia? Korintu masa lian 14, a neu 18. Note khempeuh sangin pau nam tuamtuam tawh ka pau thei zawk manin ka Pasian tungah ka lung a dam hi. Lungdam e. Note khempeuh sangin a ci-a tua lai a gelh a kampau pen kua le guai? Paul uh, mate, Efesa khua pana a gelh hi. Note khempeuh sangin a kam tuamtuamin a pau zaw ka hih manin ci. A Mang lai-ah en leng singular ahi a, plural ahi a guai? Khat in ah hong en vo, hong en un lang dawng vo. Kam tuamtuamin a cihna mun, Mang lai-ah a tawm a genna hiam, a tam a genna hiam? Plural hi maw. Plural hi. Plural ahih ciangin ah a tuh maw a sit? A sit ahi ve. Bualbual pau hi lo. Theih pau hi. Tua theih paute lakah Lai Siangtho sungah tua kamtuam pau paktate in ah Paul uh zong a pau ve. Hong cin hong ding uh in tua mun hong khoh ding uh ahi ve. En vo hiah note sangin ah kei kamtuam pau zaw ka hih manin ah Pasian tung ka lungdam a ci ve ci ding uh hi. Hi mawk mah ve le cih ding hi lo hi. Tu hun a bualbualte hi lo hi. Paul uh i pau pen a kitelte ahi ve. Maw, a kitelte. Bang mun a kitel zaw lai hiam cih leh Paul uh pen mipil hi in ah Sawltak a lian 21 en le hang. Kampau, pau tuamtuam zong siam lel ahihna a neu 37 ah en le hang. Sawltak 21:37 ah. Galkap len sungah lutpih ding uh ciangin Paul in galkap mangpa kiangah thu tawm kong gen thei ding hiam a ci hi. Cih, a cih pen bang pau a gen na hi mawk hiam cih leh Greek pau ahi ve. Amah in Greek pau thei na hi hiam cih lamdang sa hi. Amau hun in ah tua Greek pen Jesu suah ma kum 300 kum 400 lai khawng a Greek philosopher tampi takte in ah thu manpha la manpha tampi tak a na gelh khin uh hi in ah Greek pau ah tua bang a pau ziau cih mipa khat pen ne dah lo hi cih. Tua hi ve, galkap mangpa in ah maw. Thu tawm khat kong gen thei tam ci a, a gen ziau pen Luke in ah Sawltak Lai Siangtho sungah a na ciaptehna ah galkap mangpa kiangah thu tawm khat kong gen thei tam a cih pen Greek pau ah a gen hi ci mawk ahi ve. A nang a Greek pau zong thei maw ci uh hi ci, simsuk lai le hang. Nang Greek pau thei na hi hiam? Nang tu ma lama kumpi langpanna khat a piangsak misuam 4000-te gam sungah taikhiatpih Egypt mipa hi lo na hi hiam a ci uh hi ci. Di mawk a maw. Ahi hangin Paul in Cilicia gam khuapi khat ahi Tarsus khua a suak Judah mi ka hi hi. Judah mi ahih manin ah Hebrew pau pen thei hi. Greek pau in ah den in ah galkap mangpa pi ama pianken pau, Judah pau, Hebrew pau zong thei hi. Nong hehpihna in hih mite tungah thu hong gensak in a ci. Galkap mangpa in phalna a piak ciangin kah lei Paul dingin mipite lamah a khut a van hi. Mihonpite daih khep ciangin amah in Hebrew pau tawh thu a gen hi. Ci ziau le hi maw. Tua hun laitakah a kizang Aramaic ahi zongin ah, galkap mangpa hopih in ah Greek pau ahi zongin ah, tua khit teh Hebrew pau, Aramaic pau ahi zongin ah a theipa hi ziau le lai ve. Tua hi a Korin masa lian 14 a neu 18 ah, note khempeuh sangin ah kam pau, kamtuam pau zaw ka hih manin ah ka lungdam hi cih pen tu hun a bualbual pau, kamtuam pau tuhte hi lo a, a kithei, a kitel kampau, tua gen ahih lam a Manglai ah zong thangsa na gen ahi ve. Zinglam ciang a i gen to lai dingah singular tawh na om leh tua pen a ngaihsut tham cing hi ta. Thang ahih leh maw, hilhcian lampangah Korin masa lian 12, 13, 14 a ngom in cin. Tu in ah Sawltak a lian 2 sunga pen tongues ci-in ah plural a tam a zatna pen gen khat a za tampi takin amau a tek tawh tel uh. Peter in ah lungdamna thu hong gen in, masa penpen Jesu lungdamna thu hong gen in ah Pentecost ni in ah pawi sim tampi takin ah a nuai-ah i simteh den a Lai Siangtho sungah i muh minamte i simteh, minam 16, 17 bang a phate in ah, hih taka Peter Galilee pau ah a paupa i pau thute pen nam sawm le nam guk bang phasuk ahih manin a kizakna tongues ahi lo hong phamawh, a tam ahi lo hong phamawh hi. Tua minam 16 bangin amau bil taka 16 taka pan zong ama zong za, ama zong za, ama zong za tek uh in ah tom gen leng piangthak hel uh ahi ve. Piangthak khel uh in a tua ni a kikhel pen mi 3000 tak hong kikhel hi. Mi 3000 tak piangthak hi ci. Tua 3000te kamtuam pau hi cih kimu lo hi a Lai Siangtho sungah maw. Kamtuam pau lo hi. Tua takah a pau pen zan lamah i gen mah bangin ah Peter thugen, lungdamna thugen pen in ah a muh thu, a theih thu, nuntakna tawntungna thu, lampi thu a gen hi cih kipsak nadingin ah sign gifts a kici sawltak Peter kipsakna letsong a genna, sign gifts a kici sawltak Peter hi mah hi ci a kipsakna letsong khat ahih luatna tua mun ah kilang hi. Galilee pau a gen hi a ciatin a nuai-ah simsuk leng den a i simna maban. Noten singkhuam tungah na thahpa uh Jesu, Nazareth khuami Jesu pen ci-in a lungdamna thu mang gen a, a nuai lamah a piangthak pen 3000 hong pha hi. Tua ahih manin ah i tel dingah tun Sawltak a lian 2 sungah a kithei pau ahih manin singular kizang lo in ah plural, a genpa khat ahi tateu zongin a za peuhpeuh in ah amau pau tawh za ahih manin ah kam tuamtuam hong suak e. Bualbual pau hi lo hi. Tua zawh kum 3 ciangin ah Sawltak a lian 10 ah Cornelius a kici galkap 100 a uk mipa kiangah kamtuam pauna hong om kik a, tua takah zong dena Sawltak sungah i muh kammal tawh kibang mah, plural mah kizang leuleu hi. Cornelius inn ah Peter hong tun tak ciangin ah a neu 44 pan sim leng, Sawltak a lian 10 a neu 44 panin ah. Peter in hih thute a gen laitak mahin ama thugen a za mi khempeuh tungah Kha Siangtho a tung hi. Pasian in Gentile-te tung nangawnah Kha Siangtho letsong a piakna thu Peter tawh a paikhawm vun ki-at thu um mite in a mu ciangin lamdang a sa mahmah uh hi. Bang hang hiam cihleh tua mite in paunam tuamtuam tawh pau a, Pasian min a phatna uh amaute in a za uh hi. Tongues and praising God, speaking in tongues. Dena Sawltak a lian 2 a tongues mah, plural mah hih takah hong kizang kik hi. Theih pau hi. A kithei pau. Tua takah om Cornelius i innkuanpih teng Kha Siangtho i panpihna tawh Peter hong tun ciangin ah lungdamna thu a gen leh amau tungah zong, hia tua ama kum 3 lai-a Jerusalem khua Pentecost ni in ah Jerusalem khua a Kha Siangtho hong kibuak tak cianga vangliatna ngah uh in ah kamtuam ah a pau mah bang uh a, tua Kha Siangtho mah in ah zong Gentile mi ahi uh hangin ah a sep kibang Khazih pawlpi a kilamto mite uh ahih manin Pentecost ni-a a om Kha Siangtho mah, Pentecost ni-a na a sem Kha Siangtho mah in ah tua ni in ah zong na sem in ah Cornelius te inn a om mite kam tuamtuam in hong pau uh hi ci-in ah plural mah, a tam genna mah kizang hi cih mu hi hang. Bualbual pau hi lo hi, hih muna i ciapteh deuh dia ka deih pen bualbual pau hi lo. A baba pau hi lo, a kitel pau, tua i pau ciatciat za a i tel mah banga, hua taka a pau pen in ah, a pau ciatciat pen hih taka mite in ah tel cian uh, a om zangzah in ah amau minam pau tek tawh za uh cih thu pen Sawltak a lian 2 ah zong hi in ah, Sawltak a lian 10 ah zong tua kammal mah kizang ahih manin bualbual pau ahi het lohna ciantakin ah mu hi hang. Tun Pentecost khit kum, a kum in ah kihalna Lai Siangtho siamte in a tuatteh kum 22 kihal ding hi ci uh hi. Ephet khua ah, Sawltak a lian 19 ah, a tua ma tham lai in ah John, tuiphumpa Johan i nung a na zui ngei nungzui 12 na om uh hi. Ephet khua ah. Tua nungzui 12te kiangah zong tawm gen leng Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah kamtuam in ah pau uh hi cih mu hi hang. A neu 4 pan hong sim ning. Paul in amaute kiangah John in ama khit a hong pai ding pa Jesu Khazih na up nading uh, a up nading uh hi la, kisikkikna tawh kipawl tuiphumna pia hi ci-in a gen hi. Amaute in hih thu a zak uh ciangin Topa Jesu minin tui a kiphum uh hi. Paul in amaute tungah khut a ngak ciangin amau tungah Kha Siangtho hong tung a, pau nam tuamtuam tawh pau in kamsangin thu a gen uh hi. Tua mite vekpi un pasal 12 a pha uh hi ci. Pasal 12, a tuiphumpa Johan nung a zui ngeite, Efesa khua na om in ah, Paul hong tun tak ciangin amau tungah khut a ngak leh ci. Amaute tungah Kha Siangtho hong tung in ah, pau nam tuamtuam tawh pau in kamsang uh hi, pau nam tuamtuam. Dena i gen mah bangin ah, a kithei pau. Pau kithei bualbual pau hi lo, a baba pau hi lo. Khiatna nei pau in ah, pau uh hi cih. Kamtuam pau taktak a kizatna, a tawpna, tua Sawltak a lian 19 ah, Efesa khua ah mu hi hang. Lai Siangtho sungah kamtuam pau a kizatna ci dia, kamtuam pau man a kizatna, tongues a kizatkhiatna. Sawltak a lian 2, Sawltak a lian 10, 19, hih mun thum lo ngal a om lo hi ci-in ah ciamteh ni. Pentecost ni Jerusalem ah, Cornelius galkap 100 a ukpa kiangah Caesarea Philippi khua ah, tua khit teh Efesa khua ah nungzui sawltak, sawltak John i nungzui 12te kiangah a khua in ah Efesa, a Lai Siangtho mun in ah Sawltak a lian 19 ah. Tua mun thum lo ngal ah kamtuam pau man kizatna om lo hi. Tua kamtuam pau man a kizatna koici bangah man le khial en khensat in ah thei thei hiam cih leh, singular tawh kigen tongue le plural tawh kigen tongues hong hi hi. Tua mun thum tengah tongues plural na kizang hamtang ding hi. A hang pen, a pau pen pau in ah a zaten amau pau tek a za ding. Tua pen Kha Siangtho piak letsong hi in ah, lim lamdang, na lamdang mahmah thu, a lunggulhhuai mahmah le deihhuai mahmah thu khat hi cih gen nuam hang. A nawngkai le theih lo a phamawh, sin lo a phamawh pen singular, TONGUE, tongue cia singular pen hi. Tua pen KJV, King James Version, tua hi kei leh Authorized Version a kici. Pawlkhatte bangin ah Mang Lai Siangtho ah version tampi tak a om hangin KJV bek mah bun pen man pen hi ci liang uh in ah, 1611 kum in ah KJV kikhenkhia hi. Tua KJV teite in ah a om dan ah, tua Marku 16 khawng zong nawk phei ve uh maw, tongues, plural. Tua khit ciangin ah Sawltak a lian 2 nawk phei, plural mah mu phei. Sawltak a lian 10, plural mah mu phei. Sawltak a lian 19, plural mah mu phei. Tuate, Korintu masa lian 12 ah Kha Siangtho letsong a genna ahih manin ah, a Greek ah plural mah mu phei uh hi. Tuate Sawltak a lian 13 sungah itna thupi penpen hi. Bangzah ta in ah kam tuamtuamin ka pau zongin, vantung mite pau tawh ka pau thei phial zongin, itna ka neih kei leh mawkna veve hi, ci. Nawk phei, Korin masa lian 14 a tun takte. 14 tun takte. Tua 14 sungah pen singular hong om. A nidanga TONGUES cia a tei uh hi in ah, tun singular hong om, TONGUE hong om ta. Hong om ciangah a paizia a et uh teh, tongues lai-a pen hi takah a pau pen in ah kim a pam a zate in a thei uh ahih manin a man hi cih thei uh ahih teh, tongues ci-in a plural a hih ziau uh. Tua khit teh Korin masa lian 14 hong tun tak uh teh na en leu cin KJV version khempeuh ah authorized version a kici. A mai-ah laimal sawi italic tawh unknown kici ciuciau ding ahi ve. Unknown tongue. Singular, plural hi lo, singular tawh maw. Nidang a muhmuhte uh pen plural hi na, a omzia zong sang thei uh hi leh kilawm ahi ve maw, pai toto, pai toto in a. Korin masa lian 14 cianga pen singular ngom vat maw. A singular ngom vat teh a cih nading uh thei lo amau zong. Tua dana hilhcianna bul ahi dihdih lo ahi cia Lai Siangtho pen. Lai Siangtho hi bang liana amau a tei uh ahi cianga a Greek pana, Hebrew pana. Amau i behlap tawm ci a kilat nadingin a laimal sawi italic tawh khen uh a. Tua italic in a bang na ci hiam cih unknown tongue, theih loh pau ci ngiat a. Tua hi na i ciapteh dingah singular unknown tongue tawh a kigelh nak leh a man lo hi pah hi. Tongues, TONGUES cia plural tawh a kigelh nak leh tua i gensa ciangciangah Marku 16, Sawltak 2, Sawltak 10, Sawltak 19, plural vive a tam vive hi. Tun et lai dingah Korin masa lian 12 sungah Kha Siangtho letsongte laka khat ahihna gen a, plural. Tuate thum sungah itna bulphuh in a gen a. Tuate 14 a diakdiakin a Korin masa lian 14 sungah singular le a diakdiakin a singular a ngom ta. Tua singular ngomna munte ah KJV tawh na en leu cin Manglai theite in a unknown cin a lai mai tawh na kigelh ding. A hang pen hi thei lo, theih loh pau, bualbual pau, a baba pau cih ding. Tua hi a, tua Korin masa a lian 14 sungah unknown a na om nak leh tuni a kim le pam ah i zakte tawh kibang. Khiatna om lo, a mul om lo, a mal om lo. Tua pen mah zong Korin khua na piang ahih manin hilhcian bute lakah kihelsuk na hi hi. Tua hi a, i ciapteh dingah tongues plural ahih leh a dik, a man hi na deihhuai hi. Koici bangin a man in a dik, kei tua ka pau pen minam om peuhpeuh in a, a kisam minam a om, Pasian kisam a sak minamte in a, amau bil ah amau kam tek tawh za uh ahih manin a, kamtuam pau a man deihhuai hi. Ahi hangin a buaihuai thu hong om a, Korin masa lian 14 sungah singular hong om a, tua singular ahih leh bel a khiatna kithei lo. A mul om lo, a mal om lo, bang hiam kithei lo. Tua pen hilhcianna nasia taka kipiakna ahih manin a, tuni tak khawng ahi zongin a, zing ciang ahi zongin a, Korin masa lian 14, 12 pan na pan lel unla. 12 ah Kha Siangtho letsongte laka khat ahihna na na gen in cin. Tuate 13 sungah pen itna mah thupi pen ahihna le a beita ahihna, kamtuam pau hi, beita ahihna 13 sungah gen in cin. Tuate 14na sungah, Korin masa lian 14na sungah hilhcianna nasia takin ang gen ding ahih manin a, na na simkhol leu cin zing ciangin a tua pai ding hi hang. Tuni takin a pai le hang la, i hun hong sau ta ding ahih manin a zo lo ding hi hang. Tua hi na, na na sim hamtang un. Ina tua Korin sungah tawmkhat a background gen lai le hang. Korintu khua i cih pen, dena zong pawlkhat i gen, mi khiat a hat, mi lawt a hat, kidemna zong a tuamtuam a om, sum le pai zong a tam mai, pawlpi thanghuai, Jesu Khazih hanga mi siangtho mi dik a tang, nang le keimah banga leitung mi hi lo zen, a sual mahmah mi pawlkhat i kipawlkhopna ahih mah bangin a, a doctrine tawh kisai a zong hi ziazua kei in, a diakdiakin a kamtuam pau tawh a buai pawlpi pen, hih pawlpi, Korin pawlpi bek na om hi. Ephete hoih mahmah, Galati zong hoih, Kolote, Philippi, Thessaloni cih khawng. Tua pawlpite, Lai Siangtho Thak sungah i muh pawlpite pen a buaina uh a tuamtuam ahi zah khatin a hoihna uh zong mun tam simsim a om a. Tuate lakah Korin pen tuni taka i thulu kamtuam pau tawh a na buai, kamtuam pau tawh kaina a na ngah, kamtuam pau tawh kisai hilhcian a na ngah pawlpi khat hi. Lai Siangtho siamte na bang hang hi ding hiam ci-in ah ama i pawlpi background thu khat peuhpeuh in thunung thuma nei hamtang pian ci leng, hih laikhakte bang diakdiak pen a thunung thuma om mana laikhak hilhcianna a ngah uh hi na. Korinte kiangah bang dia kamtuam pau tawh hih banga buaina om phadiak hiam ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah Lai Siangtho banah tua huna thupiang, leitung thupiangte, Korin khua thupiangte, tuate Korin khua a ukna lampang panin ah Roma-te i, Roman Empire-te i laibute a kipan thu tuamtuamte kaikhawm in ah hi thei ding hi ci-a Lai Siangtho siamte i hilhcian bu gelhnate ah hih Korin khua tawh kisai dawi biakna panin ah amah a Korin khua mualbo tungah ci. Tua mualbo tungah pen numeite bang tul bang sun ta le zan ta le numei kizuak om den hi ci. Korin khua maw? Korin khua tua banga numei mualbo tungah bang dia tua banga om hiam cih leh sumbawl paibawlte in ah nawk uh in ah, tuate tua numeite in ah tua mual tungah va kahto uh in ah amau pumpi pen sum tawh zuak in, a ngah uh sumte pen tua dawi thoihna a zat uh pen amau dawi thoihna a sang penpen, kipiakkhiat theihna sang penpen a ngaihsut uh hi ci. Dawi biakna, kau biakna tam. Tua khit teh kammal hoih het lo khat zong amau kiang pan kingah in ah, nu le pa thangtat ni cih teh kawden tuh ni, kikawden tuh ni kici hi ci tua hun in ah maw. Litpak ni cih teh na mah kikawden tuh ni kici zen hi ci. Tua zah ta thangtat nu le pa vai ah zong. Thukal hel in ang gen lai vel leng. Tua ci ahih cianga sumbawlte na zong tam nadinga nei uh, paunap zong in ah Korin khua tua numei paktatte tawh nu le pa vai a thangtat ding. Tua hi in ah tua mual tunga mite dawi kithoihna tau tunga amau i pumpi a zuakna pana a ngah uh sum tawh dawi thoihna a pai ding uh pen amau a dinga amau Pasian a dawi uh a biak theihna lian pen ahih cianga tua bang numei pen sun ta le zan ta le 1000 bang om ci mawk tua khuapi sungah maw. Tua hi in ah tua bang numeite pen tua mual tunga numeite dawi thoihna numeite hi ci a kitheih nadingin ah khualak a vak uh te kitheih theih nadingin a sam uh tom mahmah hi ci. A sam uh pen a tol nawlnawl tom mahmah vivekin tua pana nak bah khawng, bil bah khawng mate kizepna zong uang in ah a diakdiak a kitheihna a sign pen a lu a sam uh tom mahmah ci. Dawi biakna tam, kau biakna tam, numei pasal thangtatna a tam Korin khuapi ah nungzuipite in ah pawlpi, Jesu Khazih pawlpi lungdamna thu hangin ah hong piangkhia hong phuh tak uh teh. Dena i gen, hia mual tung pana numei kizuak, numei gina lote bang hong piangthak mai. Tua khit teh hia mual tunga dawi biakna, kau biakna a kithoihna sa a luilui, kithoihna dinga gan a na go, dawi biakna a na kihel ngeite, tuate zong hong piangthak mai. In ah pawlpi sungah pen nidanga dawi biakna ah a na inntek mahmah pawlkhat pen om tham hi ci-in ah Lai Siangtho siamte na mukhia uh hi. Tua ciang amau background pen dawi biakna pana, ei lam le pusa pasa dawi sinsen biakna pana Khristian hong suak uh hi in ah. Jesu Khazih bel sang, mi siangtho zong tang, diktang uh hi. Ahi hang a pawlpi sungah bang thu hong om ta hiam cih leh, a thu in ah za ve uh, dena i gen mun thum teng. Jerusalem ah, Caesarea Philippi ah, tua khit teh Efesa khua ah, Peter bangin ah, Tua gen takte mi tampi takin za kamtuam pau cih khat om hi ci za uh. Tua kamtuam pau cih khat za uh hi ding hi ci. A zak uh cianga hong pianthak ma uh a, hia dawi biakna, kau biakna khawnga a kisam, phuisamna kammal. Khamtung ah zong beltung mutte khawng, lawki siampute khawng in ah, Kawl pau la ahi khol lo, ei pau la ahi pianpian, Mangpau nangawn mal khat mal nih a kihel, phuisamna kammalte, a khiatna om lo hi ven maw. Phuisamna kammal bualbual paute. Tuate pawlkhat pen amau i nuntakna lui dawi a biak lai uate pen, tua dan khat kamtuam pau zong om kici ta ci uh in ah, sawltak sunga teng peuh zong hemzak sawnzak uh ahih cianga, tua teng pen biakinn ah hong zang mawk uh hi ci ei ve. Lai Siangtho siamten maw, hong zat mawk uh cianga tua pen hua Pentecost ni khawng, Johan in nungzui 12te kiang khawng le Ephet khua khawngah a piangte tawh kibang vet lo, tua pen bang dia kibang vet lo. Hih takah a paupau papau pen a za khempeuh tua mah a za uh ahih cianga singular hih loh phamawh e. Singular hih loh phamawh. Tua takah dawi biakna a zak ngei khat, beltung mutte na phuisam ngei khat, lawki siampute na pusa pasa biakna phuisam ngei kammal khat. Tua takah bang hiam ci a kithei lo dawi thoih a kizang bang hiam khat a phauna pen, phun melmelna pen, hih takah phun a pau pen khat bek hi in a khempeuh zong tua za lel ahih cianga singular hong hi in a, tua teng Korin masa 8:14 sungah hong kimu hi. Nam khat bek hi lel e. Tua hi in tongues cia plural cia nam tampi tak ahih leh a man hi in a, tongue cia singular hi leh a khial hi. Tua hi in a Korin khua mite na pen tua banga background nei uh ahih cianga amau nungthu pen tua dan hi in a, tua dawi biakna peuh a te pen a hiusa in, biakinn peuh a hong hiu in a khiatna la kithei ngiat lo in, biakinn a kibuai lo mahmah ta in a, Korin masa 7 ah nong laikhakte uh tawh kisai in a cih vawn mah banga Paul in a zak tam lo ta in a, Ephet khua pana a ban taka a gen ahi ve. Tua hi in a tua na na sim uh teh tua pen na na theih gige ding uh, ama background pen Korin khua pen tua dan in a om. A tua khit teh tu kim a, ei kim khawng a i zak mah teh khiatna om lo, khat i gen, hua taka a za pen zong za, hua taka a za pen zong za, tua pen in zong za. Tua teng khempeuh tawh a kibang lel khat pen hi taka ciakciak, tua pen tongue hi in a, tua pen Korin masa 14 sungah nasia takin a gen. Tu ciangciang i genna sawltak sungah thupiang pen tongue hi in a, tua pen a man. Pau in a, Senten Sen pau a za, Kalaten Kala pau a za. Tua tegel khin khai a, pawlpi sungah zat ding zia ci dia, a galzakna tungtawn in a, Paul in a, tua pawlpi sungah zat ding zia Korin masa 14 sungah a hilhcianna mu ding hi hang. Tua ahih manin a, a background ah tua na sim tak uh teh, Korin khua thupiang pen nidang a dawi khawng kau khawng a biak lai uh a, biakinnpi khawng a phuisamna kammalte peuh a hi sau in a, Kha Siangtho letsong sau in a, hong mut tak uh teh, hi taka hong phuahtawm tak uh teh, ahih loh lam a siapau ci dia sawltakpi pen in a, a zak tak teh a hilhcianna, koici bangin a hilhcian hiam? A Manglai a tongue, tua teh tongues a tam, koi pen hi zaw hiam cih limtakin a en peuh le hang, buaina ding om vet lo hi pen. A siang mahmah le a gina mahmah a Paul in a Korin masa 14 sungah hilhnate a kipan, a tangtunna sawltak sungah hi ta leh, Marka 16 a hi ta leh, a kamciamnate mu ding hang a, a tawptawpna bel, aw, hih kamtuam pauna pen a om lai nangawn in a, kha mi le mi lohna tehna hi het lo a, Pasian in a, a teeltuam, Pasian in a sign gift a piak sawltakpite in a zat lel ding a, singlamteh a Jesu nasepna man mah hi ci a, a mu mitmuh tecite in a panna ah a kipsak ding tecite laka khat lah ahi a, sawltakpite tawh bei khawm in a, tu hun a dingin lah Pasian in lah koih nawn kei a cih mukhia ding hi hang. Tua ahih manin a, hun na ngah uh teh, zing ciang Pasian deihna om leh kimu kik ding hang a, zing ciangin a Korin masa a lian 12, 13 le 14 en ding hang a, tua tungtawn in a, kamtuam pau tawh kisai a telzawkna mah teh, tua i gensate banah hih Korin laikhak tungtawn in a telzawkna nei ding hi hang. Hi na tuni tak i hun tua zah ci ni na, i zakna tungtawn in a, Lai Siangtho kammal tungtawn in a Pasian in a mimal khat ciat thupha hong pia in, ama upna, upna laigil a pom thei ding, a diakdiak na lungdamna tawh kipaikan den a, Lai Siangtho simna tungtawn in a tha ngah zo tek dingin a mimal khat ciat Pasian in a thupha hong pia ta hen.